Meus bom dia para todos. Guten Morgen von allen. Nessa manhã, nosso seminário trata do livro Paulo e Estevão. Heute wir werden über das Buch Paulus und Stephanus reden. Eu acho importante nós contarmos um pouco da história da obra. Es ist wichtig, dass wir ein bisschen über die Geschichte dieses Werken reden. Na década de 40, Im 40er Jahren, Francisco Cândido Xavier morava na cidade de Pedro Leopoldo, Francisco Cândido Xavier hat gewohnt in Pedro Leopoldstadt, no estado de Minas Gerais. in der Stadt von Minas Gerais, Brasilien. E ele começava a receber visitas frequentes do espírito de Estevão. Und hat Besuche von den Geistwesen von Stephanus bekommen. Também tivemos notícia que foram realizados alguns seminários no mundo espiritual Wir haben auch Nachrichten, dass ein paar Seminare wurden auch in die spirituelle Welt gemacht. pelo espírito de Paulo. Nós ficamos sabendo dessa informação através da própria psicografia de Chico Xavier. Wir wurden informiert darüber durch die mediunische Schreibung von Chico Xavier. Ele se reunia na casa do seu chefe, Rômulo Joviano, War zusammen in das Haus seines Chefs, Rômulo Joviano, Rômulo Jovian, e lá recebia algumas mensagens durante o culto no lar. und dort hat ein paar Nachrichten bekommen während das Evangelium. E isso é importante frisar porque nós percebemos o amparo espiritual de Chico Xavier. Es ist so wichtig, darüber reden, weil wir merken den Schutz, den spirituellen Schutz, das Chico Xavier hatte. Há muitos anos, quando eu mesmo estive na cidade de Pedro Leopoldo, Viele Jahre vorher, wenn ich selber in Pedro Leopoldo war, pude conversar com algumas pessoas mais velhas que presenciaram a psicografia da obra. Ich konnte mit älteren Menschen dort mich unterhalten. Und sie haben diese Psychografie, diese mediunische Schreibung der Werk gesehen. Essas pessoas com quem eu conversei já estão hoje no mundo espiritual. Diese Personen, dass ich habe vorher mit ihnen gesprochen, sie sind schon in die spirituelle Welt. Elas eram pessoas muito sérias, muito tímidas e discretas. Sie waren sehr seriöse Menschen, ja, einfache, diskrete Menschen. Elas me disseram que quando Chico terminou de psicografar essa obra, Sie haben mir gesagt, wenn Chico schon fertig mit der mediunischen Schreibung von dieses Werk war, começou a entrar na sala muitos espíritos que estão na obra. viele Geistwesen, die in den Werken sind, haben diesen Raum betreten. E o Chico então começou a chorar copiosamente e se ajoelhou. Und dann Chico Xavier hat angefangen zu weinen und hat sich auf die Knie gebeugt. O autor espiritual Emmanuel, na verdade, foi um secretário. Der spirituelle Autor Emmanuel war einfach ein Sekretär. Porque essa obra foi inspirada pelo próprio Paulo e pelo Estevão. Weil dieses Werk wurde inspiriert selbst von Paulus und Stephanus. Emmanuel funcionou como um intermediário, um médium. Emmanuel hat funktioniert als ein Medium. Há uma carta belíssima do espírito Neio Lúcio, Es gibt eine wunderschöne Briefe von dem Geistwesen Leo Lúcio, que já estava no mundo espiritual, die war schon in der spirituellen Welt. dizendo que havia sido selecionado para um seminário com Paulo. Und in diesem Brief es besteht, dass es wurde schon gewählt für eine Seminare zusammen mit Paulus. Esse seminário foi realizado na cidade de Pedro Leopoldo.
Dieses Seminar wurde gemacht in der Stadt von Pedro Leopoldo. Uma semana depois, ele volta contando como foi a experiência de ver Paulo. Eine Woche danach, hat das erzählt, wie war diese Erfahrungen, Paulus zu sehen. E ele diz que, embora não tenha conseguido vê-lo de muito perto, Und hat gesagt, obwohl konnte ihn nicht in der Nähe sehen, o apóstolo dos gentios era realmente um espírito grandioso. die Apostel von den Nichtjuden war wirklich eine grandiose Geistwesen. Há também uma passagem de Clovis Tavares, Es gibt auch eine Passage von Clovis Tavares. isso está no livro Amor e Sabedoria de Emmanuel. Das ist in das Buch Leben und Wissenschaft von Emmanuel. Que diz que durante a Segunda Guerra Mundial, Das sagt, dass während der Zweiten Weltkriege o espírito de Estevão procurou Emmanuel em Pedro Leopoldo. der Geistwesen von Stephanus hat Emmanuel in Pedro Leopoldo gesucht. E ele pedia ajuda a Emmanuel com alguns espíritos que estavam na Grécia. Und hat Hilfen von Emmanuel gebeten von ein paar Geistwesen, die in Griechenland waren. Naturalmente, espíritos encarnados, Natürlich inkarnierte Geistwesen, ligados a Estevão. verbunden zu Stephan. Emmanuel se afastou durante 2 anos das atividades Emmanuel war fern von seiner Aktivität von 2 Jahren e ficou substituindo ele um espírito chamado Natanael. und einige Geistwesen, der Name ist Nathanael, hat ihn vertreten. E Emmanuel, durante 2 anos, ficou ao lado de Estevão, socorrendo espíritos na Segunda Guerra Mundial. Und Emmanuel war vor 2 Jahren an Seite der Stephanus und hat geholfen, diese Geistwesen in den 2 Weltkriegen. Pessoas diziam que na própria Fazenda Modelo é como se tivesse sido montado um acampamento. Leute haben gesagt, dass in diesem Fall es war wie eine spezielle Zelt wurde gebaut. Para receber espíritos que estavam sendo resgatados, desencarnando na guerra. Zu bekommen alle Geistwesen, die in dem Krieg gestorben haben. O que nós queremos salientar com isso Was wir möchten gern darüber sagen, é o nível de intimidade e de amizade de Emmanuel com Estevão. ist der Niveau von dieser Freundschaft zwischen Emmanuel und Stephanus. Nessa mesma obra de Clovis Tavares, In diesem gleichen Werk von Clovis Tavares há uma informação bastante relevante. es gibt eine sehr, sehr relevante Information. Paulo de Tarso Paulus von Tarsus era o espírito protetor de Emmanuel. war die Geistwesen von Emmanuel. O espírito, aquele que dirige, que coordena. Der Geistwesen, die hilft, die alles organisiert. Então, quando nós pegamos essa obra nas mãos, Und dann, wenn wir haben dieses Meisterwerk in unsere Hände, é preciso saber essas informações es ist notwendig, dass wir diese Information kennen, para entender o tesouro que nós temos nas mãos. sodass wir verstehen können und schätzen können den Schatz, das wir in unsere Hände haben. Esse é um livro de memória. Das ist ein Buch, das wir sollten in unserem Gedächtnis haben. Emmanuel conversou pessoalmente com Paulo e com Estevão. Emmanuel hat selbst mit Paulus und Stephanus gesprochen. E às vezes o tempo passa e nós perdemos a noção disso. Und dann die Zeit vergeht und wir verlieren diese Notion. Por isso essa é uma obra grandiosa. Deswegen dieses Werk ist grandios. Não é uma obra humana.
Es ist nicht ein irdisches Meisterwerk. Muitos espíritos participaram da redação dessa obra. Viele Geistwesen waren zusammen, dieses Werk zu schreiben. Os principais são Paulo e Estevão. Mainlich Paulus und Stephanus. Uma das lições centrais dessa obra Eine von den zentralen Lektionen dieses Werks é de que existe uma lei divina que rege os nossos destinos. ist, dass es gibt eine göttliches Regel, die unser Schicksal führen. Essa lei se chama lei de cooperação, lei de colaboração. Dieses Gesetz heißt Gesetz von Hilfe. Ninguém faz nada sozinho. Niemand macht etwas allein. Todos precisamos de outras pessoas para realizar qualquer coisa. Wir alle brauchen andere Menschen, etwas zu machen. Essa lei, ela está escrita na própria biologia. Dieses Gesetz ist geschrieben in die eigene Biologie. Para que tenhamos um corpo humano, é preciso um homem e uma mulher. Sodass wir einen männlichen Körper haben, wir brauchen einen Mann und eine Frau. E nós precisamos da ajuda de uma mãe, de pessoas que cuidem de nós. Wir brauchen die Hilfe von einer Mutter, von Menschen, die uns helfen, die sich uns kümmern. Para que a gente passe da fase da infância. Sodass wir die Kinderheit verlassen. E assim também é no cumprimento de qualquer tarefa espiritual. Und genau so ist in jeder spirituelle Aufgabe. Hoje nós vivemos num mundo egoísta e individualista. Heute leider wir leben in einer Welt, die sehr egoistisch ist und individualistisch. As pessoas são levadas a acreditar que alguém faz algo sozinho. Menschen denken, dass sie manchen etwas allein schaffen, allein machen. E alguns acreditam nessa mentira. Und viele Menschen leider glauben an diese Lüge. E se tornam vaidosos, orgulhosos. Und dann sie werden stolz. Acreditando que elas estão fazendo sozinhas. Und sie denken, dass sie alles allein machen können. Mas, na verdade, nós fazemos através da colaboração, da cooperação de várias pessoas. In der Tat, wir machen alles mit der Hilfe, mit der Gesellschaft von allen anderen Menschen. Essa cooperação, ela é ainda mais preciosa. Diese Zusammenarbeit, diese Hilfe ist noch mehr wichtiger, preciös, quando nós pensamos no mundo espiritual. wenn wir denken an die spirituelle Welt. Todo o trabalho do bem Alle Arbeit in der Güte é amparado e conduzido por pessoas do mundo espiritual. es ist unterstützt von Menschen von der spirituellen Welt. E eles não aparecem. Und wir sehen sie nicht. Eles estão aqui agora, Sie sind jetzt genauso estão trabalhando por nós, hier. Sie arbeiten zusammen mit uns. estão nos inspirando. Sie inspirieren uns. Muitas pessoas só estão aqui por causa deles Viele Menschen sind hier nur wegen ihnen e eles não aparecem. und wir können sie nicht sehen. Só os encarnados recebem os aplausos. Nur die Inkarnierten bekommen die Applausen. Não haveria Paulo sem Estevão. Es gab keine Paulus ohne Stephanus. Paulo entrou para a história, Paulo ist in die Geschichte, mas foi sustentado por 30 anos no mundo espiritual aber wurde vor 30 Jahren in die spirituelle Welt unterstützt pelo espírito de Estevão. von die Geistwesen von Stephanus. E Estevão teve uma grandeza. Stephanus war grandios. Eu quero falar sobre essas coisas simples, Ich möchte gerne
reden über diese einfache Sache, porque elas fazem toda a diferença. weil sie machen den Unterschied. Estevão morreu por causa de Paulo, Stephen ist gestorben wegen Paulus, mas Estevão foi quem auxiliou Paulo a cumprir a missão dele. aber Stephanus war derjenige, der Paulus geholfen hat, seine Mission zu erfüllen. E hoje nós dizemos que trabalhamos para o Cristo, Und heute, wir sagen, dass wir arbeiten für Christus, mas nem sempre suportamos as dificuldades. aber wir nicht immer können alle Schwierigkeiten ertragen. Então isso é uma lição que nós devemos pensar. Und das ist eine Lektion, dass wir sollten darüber nachdenken. Até onde você vai pelo Cristo? Bis wann werden wir gehen, den Christus zu unterstützen? Quais os sacrifícios você está disposto a fazer por ele? Welche Anstrengungen wir nehmen in unser Leben wegen Christus? Você é capaz de apagar a sua personalidade, as suas opiniões, Sind wir in der Lage zu sein, unsere eigene Opinionen, unsere eigene Persönlichkeit zu löschen para servi-lo de coração? und Jesus mit unserem ganzen Herz zu dienen? São muito poucos. Sind weniger. Isso não é nenhum ato de heroísmo. Das ist keine heroische Taten. Você não precisa ser nenhum grande espírito para fazer isso. Wir müssen nicht eine hohe Geistwesen sein, das zu machen. Você não precisa ser nenhum herói espiritual para fazer isso. Wir brauchen nicht eine spirituelle Human sein, das zu machen. A única coisa que você precisa fazer Die einzige Sache, dass wir machen müssen, é abrir mão das suas opiniões. es ist unsere eigene Meinungen loslassen, Abrir mão do seu personalismo. von unserem Personalismus, uns befreien von unserem Personalismus. Isso é a coisa mais difícil para um encarnado. Das ist die am meisten schwierige ist für eine inkarniert. Parece simples, Es scheint einfach, mas não é. aber es ist nicht. Algumas pessoas só servem Viele Menschen dienen nur, se a opinião delas forem seguidas. wenn jemand seine eigene Opinion, seine eigene Meinung verfolgen. A partir do momento que elas têm que ceder, In diesem Moment, dass sie müssen nachgeben, elas abandonam o trabalho. sie lassen die Arbeit weg. Estevão foi anulado. Stephanus wurde annulliert. Ele foi expulso desse mundo. Wurde von dieser Welt weggeschickt, Mas ele continuou servindo. aber trotzdem, hat weiter gedient. É ele que está por trás de Paulo. Stephan, die ist in der Unterstützung hinter Paulus. É o seu pensamento que vai influenciar Paulo. Es ist seine Gedenken, das Paulus influenciert. Então nós vamos começar com uma pequena descrição de Estevão. Und dann wir werden anfangen mit einer kleinen Beschreibung von Stephan. No vigor da juventude, não se lhe poderia dar mais de 25 anos, mas o comedimento dos gestos e a gravidade com que se exprimia deixavam entrever um espírito nobre, ponderado e servido por uma consciência cristalina. Umarmet zu seinem Vater, holt seine bitteren Ausbruch, Wort für Wort. In der Kraft der Jugend konnte man ihm nicht mehr als 25 Jahren geben, aber die Zurückhaltung von gestern und die Strenge, mit der zum Ausdruck gebracht wurde, ließen erahnen eine sehr edle Geistwesen.
erwägenswert und durch ein kristallines Bewusstsein geführt. Quando Emmanuel diz que Estevão era um espírito sério, ponderado, Wenn Emmanuel sagt, dass Stephanus war eine sehr seriöse Geistwesen, zurückhaltend. nós estivemos na Mansão do Caminho conversando com Divaldo. Wir waren in die Mansão do Caminho, wir haben mit Divaldo gesprochen. E uma coisa que ele me disse Und Divaldo hat mir etwas gesagt, é que a pessoa que chega nesse nível de serenidade, der Person, die diese Ruhezustand erreicht, é porque ela conseguiu dominar-se a si mesma. sie konnte sich selber sich beherrschen. Então, nós temos potências na nossa alma. Und dann wir haben Potenzialität in unserer Seele. Eu vou dar um exemplo. Ich werde ein Beispiel sagen. Nós temos uma potência na garganta. Wir haben eine Potenzialität in unserem Hals. Existe um centro vital aqui. Es gibt eine vitale Center hier. Ele é responsável pela fala. Ist zuständig für unsere Stimme. Mas eu pergunto, será que todos dominam a fala? Aber ich stelle eine Frage. Alle können diese Fähigkeit beherrschen, die Stimme beherrschen. Você tem 100.000 cavalos aqui. Wir haben 100.000 Pferde hier. É eles que te dominam ou você que domina eles? Wir beherrschen ihnen oder wir sind von ihnen beherrscht. Tem pessoas que falam tanto que não conseguem ouvir. Es gibt Menschen, die zu viel reden und können nicht zuhören. Elas não têm nenhum controle sobre a fala. Sie haben keine Kontrolle über die sprechende Stimme. Então, um espírito superior como Estevão, Und dann eine sehr erhobene Geistwesen wie Stephanus, ele tem um estado de presença, ele está sempre atento. ist immer aufmerksam. E ele usa a sua voz, Und benutzt seine Stimme, a sua fala, de maneira consciente. von einer sehr bewussten Art und Weise. Ele fala com consciência e presença de espírito. Und spricht mit Bewusstsein und mit Geist. Por isso as suas palavras são sempre curativas, elas curam. Deswegen seine Wörter heilen immer. Elas esclarecem, Sie erklären, elas consolam. sie trösten. Eu estou citando apenas um dos elementos, Und ich rede nur über eine von den Elementen. mas existem outras forças. Aber es gibt auch andere Kräfte. Nós temos, por exemplo, a força que nos dá energia para fazer as coisas. Wir haben zum Beispiel diese Kraft, die uns Energie gibt, um alle Sachen zu machen. Mas se você não consegue controlar essas energias, Aber wenn wir diese Energie nicht kontrollieren können, você parece uma formiga atômica que tomou Red Bull. oh Gott, wir sind wie eine Ameise, die hat Red Bull getrunken. Então, não tem serenidade. So, dann die Person hat keine Ruhe. A descrição de Estevão é o contrário disso. Die Beschreibung von Stephanus ist die Gegenteil von das. E ele só tinha 25 anos. Und hat nur 25 Jahre gehabt. Mas se você começa a ler o livro Paulo e Estevão, Aber wenn wir anfangen, das Buch Paulus und Stephanus zu lesen, vai perceber que a vida dele toda foi de sofrimento. wir merken, dass sein ganzes Leben war begleitet mit Leiden. Por que alguém tão bom sofre? Warum jemand, der so gut ist, leiden muss?
O pai de Estevão foi assassinado, Der Vater von Stephanus wurde ermordet. ele foi separado da sua irmã Wurde getrennt von seiner Schwester e ele foi condenado a ser escravo em um navio. und war verurteilt. Und war verurteilt aus einer Sklavin in einem großen Schiff. Por que isso acontece com um espírito tão grandioso? Warum genauso das passiert mit einem Geistwesen, die so höher ist? Ele era tão bom. War so gut. Será que ele tinha tantos débitos assim? Wir nachdenken, ob zu viele Schuld gehabt. Agora nós precisamos falar de algo muito sério no Espiritismo. Und jetzt wir werden über etwas sehr Seriöses in den Spiritismus reden. Quando Kardec pergunta o que se transforma o espírito na sua última encarnação. Wenn Kardec fragt, was die Geistwesen in seiner letzten Inkarnation sich ändert werden, Os espíritos respondem: die Geistwesen antworten. um espírito feliz, um espírito puro. Eine reinen Geistwesen, eine glückliche Geistwesen. Era a despedida de Estevão. Es war der Abschied von Stephanus. Aquela encarnação era a última dele. Das war seine letzte Inkarnation. Então, quando um espírito chega nesse nível, Und dann, wenn ein Geistwesen in diesem Niveau erreicht, ele aproveita para solucionar milênios de problemas. Genutzt die Gelegenheit, Millennium von Problemen zu lösen. Então ele encerra a conta. Und dann schließt das Konto. E ele pede para colocar 10%. Und fragt noch 10% zu addieren. Então ele diz assim, Und dann sagt, e vai para esferas superiores. ja, tschüss. Und geht zu erhobenen Sphären. No caso de Estevão, ele foi para a esfera do Cristo. In dem Fall von Stephanus, ist gegangen für die Sphäre von Christus. Há uma cena maravilhosa na igreja de Corinto, Es gibt eine wunderschöne Szene in der Kirche von Korinth, em que Paulo está chorando porque não conseguia fazer o trabalho. wo Paulo weint, weil konnte seine Arbeit nicht machen. Não conseguia fazer todas as viagens. Konnte nicht alle Reisen machen. O ano tem 56 semanas. Das Jahr hat 56 Wochen. Então você só consegue fazer esse número de viagens. Und dann wir können nur diese Nummer von Reisen machen. Isso se você viajar toda semana. Und das, wenn wir jede Woche reisen. Mas acontece que 50 e poucos lugares são muito pouco. Aber 50 Plätze sind zu wenige. Então nessa hora Jesus aparece dentro da igreja. Und dann in diesem Moment Jesus erscheint in der Kirche. Entra na igreja e conversa com Paulo. Geht in die Kirche und spricht zu Paulus. Diz para ele, Paulo, escreve. Und sagt zu Paulus, Paulus, schreibt. Porque quando você escreve algo, isso fica para várias gerações. Weil wenn wir etwas schreiben, das bleibt für viele Generationen. Já se passaram 2000 anos. Es wäre schon 2000 Jahren. E o que ele escreveu está aqui. Und was hat geschrieben, ist hier. Die gute Nachricht. Está disponível para todas as pessoas. Es ist erreichbar für alle Menschen. Mas Paulo se sente inseguro. Como que eu vou escrever? Aber Paulo hat sich sehr unsicher gefühlt. Wie werde ich das alles schreiben? E Jesus diz para ele, não se preocupe, eu vou te ditar. Und Jesus sagt zu ihm, ja, machen Sie keine Sorgen, ich werde für dich diktieren. Mas você não tem condições de captar o meu pensamento.
Aber du hast keine Condition, meine Gedanken zu spüren. Então Paulo pergunta, então como que nós vamos fazer? Und dann Paulo nachfragt, wie werden wir denn das machen? Jesus fala, nós precisamos de um médium. Und dann Jesus sagt, wir brauchen ein Medium. O médium vai ser Estevão. Das Medium wird Stephanus sein. Ele vai, a partir de agora, te acompanhar todo dia. Wird von jetzt an sich immer zusammen mit dir begleiten. Er wird dich begleiten. Ele já está com você, ele já te acompanha. Er ist schon mit dir, er begleitet dich schon. Mas agora eu estou liberando ele de todas as outras atividades. Aber jetzt, ich sage ihm, dass er ist befreit von allen anderen Aktivitäten. Ele vai ficar 24 horas ao seu lado. Er wird 24 Stunden bei dir sein. Eu vou ditar para ele Ich werde zu ihm diktieren e ele vai ditar para você. und er wird für dich weiter diktieren. Isso é a beleza da lei de colaboração. Das ist Schönheit von das Gesetz von Zusammenarbeiten. Mas não teria nenhum valor eu contar essa história Aber es wird keinen Wert geben, wenn ich diese Geschichte erzähle, se isso não tivesse um sentido para a sua vida, para a minha vida. wenn das bringt keinen Sinn für unser Leben, für mein Leben. Todos nós temos também esse tipo de apoio. Wir alle haben auch diese Art und Weise von Unterstützung. É claro, não precisa ser um Estevão. Okay, wir sind keine Stephanus. Afinal, você não é um Paulo. Wir sind auch keine Paulus. Mas todos temos esse tipo de apoio. Aber wir haben alle sicher diese Unterstützung. A grande pergunta da manhã Die große Frage dieses Morgens ist, onde está o seu pensamento? wo ist unsere Gedanken? Porque o pensamento é o que sintoniza. Weil die Gedanken macht die Sintonie. É onde você está colocando o seu pensamento. Wo wir stecken unsere Gedanken? Nos seus amigos espirituais In unsere spirituelle Frage ou aqui na Terra. oder hier auf der Erde? Essa é uma decisão. Das ist eine Entscheidung. Porque todos nós somos médiums. Weil wir alle sind Mediums. Eu não estou falando de ver espírito, ouvir espírito. Ich rede nicht über Geistwesen zu sehen oder hören. As pessoas imaginam que mediunidade é psicografar, o espírito falar por você. Leute denken, dass Medialität, es ist nur die Psychografie, wenn die Geistwesen spricht durch unsere Medialität. E eu vejo às vezes alguns espíritas ficarem impressionados. Olha, ele vê espírito. Und ab und zu sehe ich, dass ein paar Spiritisten sind sehr influenziert und sie denken, oh, er kann Geistwesen sehen. Eu vou dar uma notícia então para você. Ich werde eine Nachricht von euch mitteilen. Depois que você desencarnar, você vai ver espíritos. Nachdem wir tot sind, wir werden alle Geistwesen sehen. Você vai ouvir espíritos. Wir werden sie hören. Você vai conversar com espíritos. Wir werden uns mit ihnen unterhalten. Você vai tocar em espíritos. Wir werden ihn anfassen. Então, o que há de extraordinário nisso? Und dann, was ist von extraordinär darüber? O que há de grandioso nisso? Was ist von grandios, großartig? A grande mediunidade, Die größte Medialität, diz Emmanuel, sagt Emmanuel, é a da intuição. es ist die von der Intuition. É onde você põe seu pensamento. Ist, wo wir unsere Gedanken stellen. É que tipo de influência você está recebendo? Welchen Einfluss wir bekommen, Quando você fala.
wenn wir reden, a sua voz é instrumento de quem? unsere Stimme ist ein Instrument von wem? Da perturbação, do ódio? Von die Perturbation, von die Hasse Ou é da paz, da bondade? oder von Frieden, von Volltuende? Qual é a sua sintonia da mente? Welche ist unsere Sintonie von unseren Gedanken? Paulo se tornou grandioso Paulus wird grandios, porque ele tomou uma decisão: weil hat eine Entscheidung getroffen. colocar o pensamento dele no alto. Hat seine Gedanken, hat sich verbunden mit den hohen Sphären. Ele abriu seu coração para ser inspirado pelo alto. Hat sein Herz geöffnet und lässt sich inspirieren von den Oberen. E eu vou contar uma coisa curiosa. Und ich werde euch etwas sehr kurios erzählen. Ele não sabia que era Estevão. Wusste nicht, dass Stephanus war. Emmanuel conta no romance Emmanuel sagt das in den Roman. que às vezes Estevão aparecia para ele. Ab und zu Stephan erscheint zu ihm E ele achava que era Jesus. und hat gedacht immer, dass Jesus war. Mas não era Estevão. Aber es war nicht, es war Stephanus. Mas como Estevão era o médium entre ele e Jesus, Weil Stephanus war das Medium zwischen ihm und Jesus. no fundo era Jesus mesmo. In der Tat war wirklich Jesus. Isso é tão bonito, Das ist so schön, porque Estevão foi capaz de se apagar. weil Stephanus war in der Lage, sich blass machen. Vamos conversar agora, sério. Wir werden jetzt seriös miteinander reden. Você seria capaz de trabalhar 30 anos para Jesus? Werden wir in der Lage sein, 30 Jahre zu Jesus arbeiten? Sem ninguém sequer lembrar do seu nome? Wenn niemand erinnert sich über unsere Namen? Estevão foi capaz de fazer isso. Stephanus war fähig, das zu machen. Ele fez isso em silêncio, Hat das gemacht in der Stille. porque esse desejo do ser humano de assinar as coisas Weil dieser Wunsch von der Menschheit, immer etwas zu schreiben de pôr nome, und die Sachen einen Namen geben, não faz parte da vida dos espíritos superiores. es ist nicht eine Anteile von das Leben von die höheren Geistwesen. Eles estão preocupados se o trabalho é feito. Sie sind einfach besorgt, ob die Arbeit gemacht wird. Quem vai assinar Wer wird unterschreiben? não tem importância. Es gibt keine. Não tem importância porque eles não precisam receber nada. Es ist nicht wichtig, weil sie, die Geistwesen, brauchen nichts zu bekommen. Eu não estou falando de dinheiro. Ich rede hier nicht über Geld. Eles não precisam receber gratificação psicológica, emocional. Sie brauchen keine emotionale Belohnung zu bekommen. Muitos trabalhadores espíritas Viele spiritistische Arbeiter exigem altos salários para poderem trabalhar. verlangen hohe Geld und Lohn, um arbeiten zu gehen. Eu não estou falando de dinheiro. Ich rede hier nicht über Geld. O salário que eles pedem Der Lohn, das sie verlangen, é reconhecimento. ist Anerkennung. Aplauso. Ist Applaus. Mas às vezes eles cobram um salário tão alto Aber ab und zu, sie verlangen so eine hohe Lohn, que nem a Mercedes-Benz consegue pagar. dass die Mercedes-Benz selber nicht bezahlen kann. E eles acham que não estão cobrando nada.
und sie denken, dass sie verlangen gar nichts. Então essa é uma lição muito forte. Und das ist eine sehr, sehr starke Lektion. Estevão estava na sua última experiência. Stephanus war in seinen letzten Erfahrungen. Emmanuel diz que ele falava do Evangelho Emmanuel sagt, dass über das Evangelium gesprochen hat, como se fosse um profeta do Velho Testamento. wie eine Prophete vom Alten Testament wäre. Eu tenho certeza que ele foi um. Ich bin sicher, dass eine war. Eu, inclusive, tenho as minhas desconfianças. Und ich habe meine Vermutungen darüber. Mas não vou dizer, Aber ich werde nicht sagen, porque isso é especulação. weil das ist Spekulation. De fato, ele era um grande profeta que voltava In der Tat, war eine große Prophet, die zurückkehrt, para fechar a tarefa, die Aufgaben zu schließen, para completar. Die Aufgaben fertig machen. E quando eu digo essas coisas, Wenn ich über diese Sachen rede, eu gostaria agora, pelo amor de Deus, pensa como um espírito. ich möchte gern, Gottes Willen, wir sollen jetzt denken, wie ein Geistwesen. Esquece sua vida agora. Wir werden unser eigenes Leben jetzt in diesem Moment vergessen. Esquece sua encarnação, seu nome, seu sobrenome. Wir vergessen unsere Inkarnation, unsere Namen, unsere Nachnamen. Pensa como espírito. Wir sollen jetzt denken wie Geistwesen. É muito lindo quando você examina as várias vidas de um espírito. Es ist wunderschön, wenn wir alle Leben von einem Geistwesen sehen können. É maravilhoso, Das ist wunderschön, porque nós percebemos que o que você não fez em uma vida, você faz em outra. weil wir merken, was wir haben nicht in einem Leben gemacht, wir können ein anderes Leben trotz weitermachen. O que você fez mal numa vida, você corrige na outra. Was wir haben falsch in einem Leben gemacht, wir haben die Gelegenheit, an die andere Leben wieder gut machen. Mas acima disso está Deus com seu amor e com a sua bondade. Aber vor allem ist Gott mit seiner Liebe und seiner Barmherzigkeit. Então nós podemos ver isso na vida de Estevão. Und wir können genau so das in das Leben von Stephanus beobachten. Como ele soube aproveitar cada minuto. Wie jede Minute genutzen könnte. Foi uma vida breve, Es war ein sehr, sehr schnelleres Leben. mas não é o número de anos que você vive. Aber es ist nicht die Zahl von Jahren, dass wir leben, É como você vive. ist wie wir leben. É o que você faz com a sua vida. Es ist, was wir mit unserem Leben machen. Eu tenho sentido necessidade de dizer muito isso. Ich habe die Notwendigkeit, darüber zu reden. O grande mal dos espíritas hoje no mundo inteiro Die schlechte Sache über die Spiritisten heutzutage é que eles não pensam como espírito. ist, dass sie denken nicht wie Geistwesen. Eles pensam como espírita. Sie denken wie Spirita. Então você encontra com a sua sogra Und dann wir treffen unsere Schwiegermutter e você começa a pensar como encarnado. und wir fangen zu denken wie die inkarnieren. Então você fica reclamando. Und dann wir beklagen uns. Nós vivemos problemas com companheiros de trabalho espírita. Wir erleben ab und zu Probleme mit Menschen, mit unserer Arbeit, spiritistischer Arbeit. E nós ficamos pensando, eu não tenho afinidade com ele. Und dann wir denken, okay, ich habe keine Affinität mit diesen Personen. Mas se você colocar um óculos especial, Aber wenn wir benutzen eine sehr spezielle Brille, quando você coloca esse óculos, wenn wir diese Brille ansetzen, você começa a enxergar como espírito.
Wir fingen an, alles zu sehen wie eine Geistwesen. Então, como espírito, você olha para a pessoa Und wie aus Geistwesen wir schauen den Menschen e diz assim: agora eu resolvo. und wir sagen, jetzt Nessa werde vida- ich das lösen. Nessa vida nós vamos nos acertar. In diesem Leben, ja, wir werden gut miteinander umgehen. Agora nós vamos resolver nossos problemas de espírito. Jetzt wir werden unsere spirituellen Probleme lösen. Sabe por quê? Weißt du warum? Você pode voltar para o mundo espiritual. Wir werden zu der spirituellen Welt kehren. E aí eles vão te dizer quem é a sua sogra, Und dann sie werden dir sagen, wer ist deine Schwiegermutter? quem é aquele companheiro de trabalho espírita que você não gostava, Wer ist diese Mitarbeiter in einem spiritistischen Center, das es dir nicht gefällt? e aí eles vão dizer, você vai dizer, meu Deus, é ele. Und dann wir werden sagen, oh Gott, ist er. Eu precisava resolver isso. Ich musste das lösen. Será que eu não tenho uma outra chance? Werde ich eine andere Opportunität, Chance bekommen? E eles vão dizer, agora nós não sabemos. Und sie werden uns mitteilen. In diesem Moment wissen wir nicht. Talvez daqui 300, 400 anos. Vielleicht 300, 400 Jahren. Mas eu vou ficar preso, eu não vou conseguir subir, eu preciso resolver isso. Aber ich werde mich fühlen wie eine Gefangene. Ich konnte mich nicht nach oben bewegen. Ich muss eine Lösung für diese Situation haben. E aí os nossos benfeitores vão nos dizer, Und dann unsere Mentoren werden uns sagen, todos os dias quando você dormia, jeden Tag, wenn du einschläfst, nós tentamos te dizer isso. wir versuchen, das alles für sie mitzuteilen. Mas você não quis ouvir. Aber du möchtest ja das nicht hören. Você não quis aproveitar a oportunidade. Du möchtest ja diese Gelegenheit nicht nutzen. Agora vamos pedir a Deus Jetzt wir werden bitten zu dem Herrn uma nova oportunidade. eine neue Gelegenheit, Porque não é fácil juntar tantas vidas assim. weil es ist nicht so einfach, so viele verschiedene Leben zusammenstellen. Cada um tem a sua programação. Jeder von uns hat unsere verschiedene Programmierung. Cada um tem o seu caminho. Jeder hat ihren eigenen Weg. Não é fácil juntar todo mundo de novo. Es ist nicht so einfach, alle zusammenstellen. Numa mesma vida, In einem gleichen Leben, numa mesma oportunidade. in eine gleiche Gelegenheit. Eu estou falando aqui do início do livro Paulo e Estevão. Ich rede jetzt gerade von dem Anfang des Buches Paulus und Stephanus. Isso foi o que Estevão tentou dizer para o pai dele. Und das war, Stephanus hat versucht zu sagen zu seinem Vater. O pai dele passava por situações difíceis. Sein Vater hat eine sehr schwierige Phase erlebt. Mas já estava no final. Aber es war schon am Ende. Já estava acabando. Es war schon fast vorbei. Ele tinha perdido bens Hat alle seine Eigentümer verloren e tinha algumas poucas provações para ele passar. und hat nur weniger Prüfungen, das bestellen müssen. Mas sabe o que aconteceu com ele? Ele se desesperou. Aber wissen Sie, war total überfordert. Ele saiu pela rua e um soldado bateu nele. Ging in die Straße und ein Soldat hat ihn geschlagen. Ele ficou muito chateado, ficou muito triste com isso. War sehr traurig, sehr wütend mit das. Mas já estava acabando. Aber das war schon das Ende. Já estava no final. Es war schon am Ende. Ele era bem velhinho. War schon sehr alt. Ele tinha ao lado dele Hat
und seine Seite, Abigail Abigail e Estevão. und Stephanus. Na época, Estevão se chamava Gesiel. In der Zeit, Stephanus war Jesiel genannt. O seu filho Gesiel trabalhava, plantava, cuidava da casa. Jesiel war wie ein Bauer. Hat sich gekümmert alles in das Haus. E a sua filha era um anjo. Und seine Tochter war wie ein Engel. Mas sabe o que o pai faz? Aber wissen Sie, was der Vater gemacht Ele hat? perde o equilíbrio. Verlor sein Gleichgewicht. E ele faz uma coisa Und macht etwas, que compromete várias vidas. das wird viele Leben beeinflussen. Não uma, várias. Nicht ein Leben, viele. O seu filho vai preso, Sein Sohn deswegen geht in Gefängnis. a sua filha é expulsa Seine Tochter ist weggeschickt von der Stadt e ele é assassinado. und ist ermordet. E já estava no finalzinho. Und es war schon am Ende seines Lebens. Kardec escreve sobre isso no Evangelho segundo o Espiritismo. Kardec schreibt darüber in das Evangelium aus der Licht des Spiritismus. Isso se chama Causas Atuais das Aflições. Das ist genannt aktuelle Ursachen der Leiden. Sabe o que Kardec escreve lá? Wissen Sie, was Kardec dort schreibt? Parece que a gente não lê isso. Es sieht so aus, dass wir das nicht lesen. A maioria dos nossos sofrimentos nessa vida Die meisten von unseren Leiden in diesem Leben, a maioria die meisten, são por nossa culpa. wir sind selber schuld. Não tem nada na programação. Es war nicht in unserer Programmierung. Você não veio programado para passar por essas dificuldades. Wir sind nicht hierhin gekommen, diese Schwierigkeit im Leben zu haben. Mas chega aqui, Aber wir sind hier gekommen, enquanto nós deveríamos viver em paz, während wir sollten in Frieden leben, aceitar as coisas que a vida nos dá, einfach zufrieden zu sein mit den Sachen, die wir haben. nós começamos a alimentar a revolta. Wir fängen uns zu ernähren von Groll. E aí nós queremos mudar aquelas coisas que não podem ser mudadas. Und dann, wir möchten gern ändern Sachen, die nicht geändert werden sollten. Ou melhor, até podem, mas não devem. Oder besser, wir können ändern, aber wir sollten nicht ändern. Então nós geramos sofrimento desnecessário. Und dann wir generieren eine unnötige Leiden. E depois ficamos chorando, pedindo a Deus que nos socorra. Und dann später wir weinen und wir fragen nach Gott, die uns helfen. Essa é a primeira lição do livro Paulo Estevão. Das ist die erste Lektion von das Buch Paulus und Stephanus. Toda encarnação é programada para que o sofrimento fique na medida. Alle Inkarnation ist programmiert, sodass diese Leiden in die richtige Maßnahme bleibt. A bondade divina é tão grande que o sofrimento fica na medida. Die göttliche Barmherzigkeit ist so groß, dass diese Leiden bleibt in dieser Maßnahme. Mas nós podemos aumentar. Aber wir können das größer machen. Isso é nossa responsabilidade. Es ist unsere Verantwortung. Por isso é tão importante termos consciência Deswegen ist sehr, sehr wichtig, dass wir sollten Bewusstsein haben, de que nós somos espíritos imortais. dass wir sind unsterbliche Geistwesen. André Luiz diz assim: André Luiz sagt, você está com algum problema? haben Sie ein Problem? É problema financeiro? Es ist ein finanzielles Problem. É problema de dinheiro? Es ist de ein saúde? Problem mit Geld, mit É Gesundheit. problema de saúde? É problema de relacionamento familiar? Es ist ein Problem mit die Zusammenleben mit Ihrer Familie. É problema de relacionamento amoroso?
Es ist ein Beziehungsproblem. É problema no trabalho, no trabalho espiritual? Es ist ein Problem in die spirituelle Arbeit. André Luiz diz assim: André Luiz sagt, você já viveu milênios que não dá nem para contar. Sie haben schon Millenniums gelebt, das wir können nicht mehr erzählen. Sabe quanto tempo você vai viver mais? Wissen Sie, wie lange wirst du noch leben? Eu vou contar isso. Ich werde dir sagen. Deixa eu pegar aqui no livro. Ich werde hier in dem Buch sehen. Todo mundo aqui tem pela frente ainda de vida Jeden haben hier vor ihr eigenes Leben a eternidade. die Unsterblichkeit. Você vai viver para sempre. Wir werden für immer leben. Será que o seu problema vai durar para sempre? Wird deine Probleme für immer bleiben? Não. Nein. Então André Luiz diz assim: Und dann André Luiz sagt, tenha calma, bleib ruhig. tenha muita calma. Sie müssen viele Geduld. O inverno na Alemanha é longo, Der Winter in Deutschland ist sehr lang, mas não é para sempre. aber es ist nicht für immer. Vem a primavera e chega o verão. Es kommt der Frühling und dann der Sommer. Assim também com cada um de nós. Genauso wie jeder von uns. Então essa é a primeira mensagem do livro Paulo Estevão. Das ist die erste Botschaft von das Buch Paulus und Stephanus. Fica firme, Bleib stark. segura. Vai balançar, mas segura. Ja. Segurar mesmo, agarrar, segurar. Sei stark, aber halt sich As fest. coisas vão tremer, Die Sachen, mas você vai ficar firme. aber wir werden stark bleiben. Vai passar. Es wird vorbei, es geht vorbei. Agora nós vamos começar a falar sobre Paulo. Jetzt wir werden anfangen über Paulus reden. Então ela vai ler uma descrição de Paulo. Ja, ich werde eine Deskription von Paulus. Nós perdemos o horário da pausa. Darf ich? Então, isso é gostoso. Estamos envolvidos. Então nós vamos fazer uma pausa de 25 minutos. Depois a gente vai Okay, voltar. und dann kommen wir dann. E depois nós voltamos. É bom para respirar. Wir werden eine kleine Pause machen, 25 Minuten bitte. Und nicht so hochkehren.